Guti nkanja niyo nchuku ya biakuria Meru, kuuma kiri ming'au na mpempe, ruiri rurera, ikwachi na nkano, kisima na timau, mboka na karati, kibirichia na bingi bibingi. Kiri gichunchi kia biili kia rwono rwa mwanya urimi bwa Buuri, mwandiki wetu wa nteto Gaki Mutegi ndariungirite murithi wa makuyu nteere cia Timau, uria umbanite bunene urimine buu, buria baingi baichi ni bo kuntu kwa iriene ria Kisumu na Naivasha, na kungi kuria kwina ndui inyingi. James Kasisi ari akiuga ati na mathuanio ya babaingi makuyu kwawe ni biakuria na kaumo ka utonga. Arimi ni bakurwa kumenyera miunda yao na kinya kwalura urimi bukawithire bwa mithere na kwanda into bingi. Na kiri gichunchi giki kia biiri, tukaraithiria buria bamwe ba arimi berutaniritie gutumira ruuyi kurima nontu bwa kuringana na buria gukuuma nteere ino cia Buuri. Na indi ungirite murimi umwe na riitwa James Kasisi, uronete urimi bwa kawaida butikumutethia na aya na ithugania ria kurima makuyu. Na tukiaraniria na Kasisi, natariritie buria urimi bwa makuyu bumutethetie kiri kurera family yake. Riria kwethwa kuurite, ni tutegagia ruuji ruu rwa mbura, tukarwikira ndene ya dam kana water pan iria twinjite, twacoka twekira karatasi ka liner, na twarikia gwikira ruuji ruria tukithithia ru irrigation, tucokaga tugekira makuyu ku. Na makuyu ijethiritwe jari utethio mono ki batwi. Mbere ma, ija kunyiria nja ya igita riri kwina thano kana igita riri ria drought, riria twethwa tutina gia kuria, makuyu jau ni jatwikaa irio, na mono mono jatuma jatutetheria kurungamira micii. Tugategemea na kwanda aki imera, mpempe, ming'au, ikwachi, itutonye kiri urimi buu bwa makuyu. Makuyu jati ngugi. Warumia irio rukiri, ukarumia irio kairi ugoro. Na ti makuyu aki Kasisi, urimi bubu bwa ruuyi narimite nkinya matunda ma mithemba mwanya mwanya, na guntu gwa sukuma, na naethiritwe akiona mbeca mono gukurukira urimi bubu. Indimaa mboga, na sukuma ciakwa, spinach ciakwa, na cabbage. Njukagia order cia cukuru iria cii surrounding. Ya nandi ni nsupplyaga JSS, kana aana baria be ba grade 7, 8 na 9, aritwa baa tukuuga ba junior secondary. Mono mono turime kinya into organic, biria bikariwa ni aana betu, bigabatethia miiri na bitija kubathuru nyumene. Kwou, ka twithirwe ni turi arimi, na arimi ba a biashara, twiukie urimi bwi ngugi ja ngugi iria ingi. Nkuruki ndiungirite mutaaramu wa urimi no Evans Nyaga, uria no atariritie arimi buria bomba gukandana na gucenjia kwa riera iku climate change, akiuga kia maana mono na arimi bacenjie miandire iria batwire kwanda nayo. Turi arimi tubati ucenjania na climate uria gucenjia. Tubati ucenjia miandire uria twandaa mbere. Mpempe iria twandaa mbere cia mieri 4, nontu thaa ii ngai itikung'ana, tubati kwanda mpempe cia mieri 2, kenda ciumba ukura. Ethira wina munda jwaku, na munda jwaku jwa eka 3, thithia iria twitaa diversification in planting. Ka kiumia kia mbere, wande, ethira wina munda jwa eka 3, anda eka 1 mbere ngai yura. Eka iu ingi, anda yaura ngai ya mbere. Enda eka iu ingi, iria riauma rima wande. Na eka iu ingi ure ri ngai yakinya gatigati. Ukomba kwithirwa ukomba kuomba waketha mpempe ciaku, mati jau ukomba kujatiga mundene, kana ugatuguta mati jau jakawa mundene. Riu ukeja wande into biaku jau ja mpempe ja ming'ou, umenye mati jau jomba kugwatira evaporation, na riu ukethirwa ukiura inya ngai itikung'ana, umenye ruuji ruu rutiumba gwita runthe na kimera giaku kiumba gukura bwega. Bungi arimi bamenyage kugwatagia ruuyi rwa mbura kaingo riria mbura yarega kugana no batumire ruuyi ruru kurima. Tukathithia gintu twitaga water management. Water management ikuuga kagai kaa tukwona thaa ii, ka tugerie ku harvest ruuji ruu, ka kugwata ruuji ruu. Baria bena tank bakomba kugwata ruuji ruu, nikenda bomba utumagira pole pole ri ngai yomba kuura. Gintu kia biiri, atwinje ponds, uketha kwithirwa tukethirwa twi capable ya kwinja ponds, ruuji ruu rwa ngai rukaura kagai kaa, kaura kanini, tukagwatia ruuji ruu, tugacoka kurutumira baadaye. Evans narombete nkinya arimi bakumagira riria begua kwina kithomo kia urimi. Na kingi arimi bete training. Nontu ikwithirwa kwina training inyingi mono cia kuritana arimi, uria bomba kurima, ja training inyingi, ituritana arimi mantu ja gintu twita conservation agriculture. Conservation agriculture ukomba kuritana uria ugomba kurima, nontu antu baria baingi baiji kurima aria onthe na tractor iku guketha, lakini ti uu. Ki conservation agriculture, tukomba kuritana uria tumba kurima, na tukomba guketha bwega, tutiku interfere na mithetu, kana tutikunyangia mithetu, tugi preserve mithetu yetu, na tumbe guketha bwega. Kwou tubati kuthia twitanie na climate uria ucenjia, twacenjania nayo. Na ruu kiri gicunci kia bithatu na kia muthia tukaraniria na Gata Ngugi Njanari uri waziri wa urimi aga kaunti ya Meru, no atwerithi mbiyongwa kaunti ya Meru ibangirite murimi. Gaki Mutegi, Urimi Buri.